ukuri Ntanzamba Yakabanga Ibaho. Abantu benshi bazi yuko inzamba yo kuza kwa Kristo ngo bamwibanga, ngo abagororotsi ngo bamwe bagasanga bagiye mu ijuru, ngo abandi bakikangura basanga bakiri hano mu isi babaza yo bagiye. Ico ni kinyoma. Inzamba ivuze ndetse n'inzamba naho hovuga ifirimbi ntishobora kuvuga ngo abantu bareke kumva. Kene inzamba yavuga igomba gutabaza abantu kugira baze batabare canke hari ikintu runaka kigira gikogwe. Yesu rero kuza kwiba nawe ibitawe tubwira yuko hazovuga inzamba. Iyo nzamba nivuga ngijisho ryose rizomubona. Yesu azoza kubicu ngijisho ryose rimubone, abapfuye bahinduke mu kanya gato nk'aho gukubita ingohe, noneho abapfuye nabo bazuke, nakwe abazima duhinduke nk'akanya ko gukubita ingohe, noneho dusanganire Kristo. Umva ukuri abapfuye nimba hariho abagororotsi bazoba baraduze bakaba barajanwa mu ijuru, mbega ko twumvise ko twese tuzoza kumusanganira, haraho mwasomye bazova mu ijuru bakagaruka mu isi kugira ngo bongere baje gusanganira umucunguzi. Ico ni kinyoma. Umva ukuri noneho inzamba nivuga ijisho ryose rizomubona, abantu bose bazomubona. Yesu ntabwo azoza kabiri, azoza rimwe, n'abamucumise ngo tuzomubona. Noneho muzosoma mu byahishurire rimwe umurongo w'indwi havuga ngo harazanara n'ibicu kandi ijisho ryose rizomubona. Arabapfuye bazozuka, bazuke bambaye ukudapfa, nako ngo duhindurwe mu kanya gato cyane tumusanganire. Abazo bari bazima ari abanyabyaha nabo ibitabo bitubwira yuko ubwiza bwa Kristo, kuko uyu mubiri dufise uyu ntishobora kwihanganira ubwiza bwa Kristo, bazomukubita ijisho aho kumusanganira bo bazoca bacika ibiziga. Murazi yuko na Mose yabwiwe ati ntiwonda bamunyonga ngo bandanye ubaho. Ni naco catumye Yesu aza atwikiriye ubwiza bwiwe uyu mubiri wa kimuntu, kuko umubiri w'umuntu utari gushobora kumwihanganira kandi yaraje kubana n'umuntu. Umva ukuri noneho nta nzamba y'ibanga ihari, ahubwo dukwiye kwitegura twese ari upfapfiriye mu mwami, ari uzoza kiri muzima azobe muri babandi bazohindurwa mu kanya gato, abapfuye ari abagororotsi nako tukamusanganira mu kirere. Umve noneho ukuri Ntanzamba Yakabanga Ibaho.